Inilah chef kita dari mana Om? Dari Medan. Medan. Chef apa namanya? Chef siapa namanya? Chef Diki. Dipom. Oh, Dipong. Dipong ya. Nah, ini buat ikan apa namanya Om? Ikan saus Saus Padang. Oke, siap. Nah, kalau yang mau tanya-tanya langsung ke Cilin yuk. ke Instagram. Instagramnya apa ya Om? Dipom. Dik Poms. Iya. Pakai S ya? Iya. Pakai koma di atas nggak? Enggak. Nggak. Oke. Ini dia cara menggorengnya. Ah, Rumah dia masak nih bang. oh, aman. Yang penting ikannya udah mandi. Nah. Wow. Kayak ikan KFC ya? Iya bang. Siap. Nah, maaf ya guys ya, tempatnya alang kadarnya nih, belum bisa nyiapin yang mantap lah, ya kan? Ya, inilah ikannya. Oke guys, sampai di sini dulu video kita dengan Chef Dipongs. Ya, kalau yang mau tanya-tanya langsung ke Instagramnya Om Dipongs. Nggak ada nomor-nomornya lagi Om. Oke, ya. Wis, cantik main cuy.